Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí añí onorár uggwá bái Uki Mong aijja arekbar házir óiyi. Aijja óilde 10 tarík, 12 mac 2024, mongolbaror hóbor. Aijja Arkanor bútore Mog bagi dua militari dormiyanor modé moijjé de inor dua ar dóijje de inor babote añárar torfóttu kissú íngilla terrorist Mog bagi ókkolore ziyata dóri faijje de, ar íngilla hodún maijje de inor babote, ar yar babote Bangladecor modé Rohingya repatriation olla buliyóre toiyari lodde inor babote kissú onoráre zeddúr fari eddúr hoiyúm. Foila sátor modé Arkanor bútore ziín niki terrorist Mog bagi ehón beca beci Rohingya fara ókkolor modé íngilla futti gór gór, íngilla sek gorédde éçe bútore hóraf manúic asé buli hoiyóre Mog bagiye futti gór gór goliyóre íngilla ehón manúic ókkolore beca beci maiddór gorér. Zodi se íngilla zodi dahái nododde ói de gile, hóraf manúic zodi dahái nododde ói de gile, íngilla morotfuain faileyó loizar gór, ar íngilla atbucca manúic faileyó íngilla Mog bagi ókkole dóri dóri loizar gór de yián Arkanor bútottu kissú báiyain de RRI TV newsor modé hóbor zanaiyé. Ehón beca beci Mog bagiye ehón Rohingya koumor uore beca beci zulum ottasar gorónor zoriya ehón beca beci manúic ókkole ehón sintat fori giyé goi. Ar íngilla ehón zibá niki Tuema Naing asé, Tuema Naingor ziín niki Mog bagi ókkol asé, iínore bol dedde NUG dua PDF e bol donor zoriya, ar íngilla ziín niki Rohingyar hodún Mogor dhalar hodún uiththé, ar íin hontará uiththé hoilé ziín niki Mondur hárir modé hodún uiththé, ar íin zasé beggín tabbe ehón uiththé de beggín Saudi Arobor modé zedún niki hodún báiyain asé, ei Saudi Arobor modé hodún zasé íngilla Mogor dhalar ókkol ar íngilla ARU organization ibá solade íngilla hodún ziín partner ókkol asé, tará hozzon miliyóre íngilla ehón zibá niki Mog bagi Tuema Naing asé, ítarar loiyóre íngilla mocara gorí fare de yó no, kintu tará tará hodún ennak WhatsApp modé maincór koumorttún íngilla ducmon ói zargói, ar íngilla tará honó kessú zane de yó no, ar íngilla Arkanor hákikot no zane, ar hóde íngilla fólana hóraf, dosana hóraf, íngilla hodún hoiyóre, íngilla social media modé íngilla voice clip lamonor zoriya kessú kessú báiyaindor, kessú kessú maincór ehón matá demak ókkol lori giyói aró zan. Yíanolla buli ehón Mogore support goré de hodún januar, hodún Allah taalaye íin hontúr foida goijjé de yíano báfon sa añárattún beca beci. Kiyólla hoilé íin hodún Mogor dhalar, ar hodún zasé ziín niki Borma Arkanor bútore zedún niki hodún bidecor modé asé, bidecor modé hodún Mogor dhalar boinné de ítarar fuain cuain hodún ziín Arkanor bútore tágiyé goi, mane kurasor dhikiya. E itará Mog loiyóre miliyóre ziín niki hókolla ham gorér, itará ehón beca beci Mog bagi ókkol zettót dóri féler, ziyata dóri féler, mari féler, eén zettót gorér Mog bagire. Íngilla hodún Rohingya Mogor dhalar hodún asé de ítarattún ehón fitta fáçi zargói de íngilla Arkanor bútottu kessú maincé maa bóinainde hani hani añárar hañsé RRI TV newsor modé report gorér. Ar íngilla ziyán niki Ngakakar modé aijja yó beca beci larái gorédde ettór modé íngilla uottú jet plane loiyóre hámla goijjé de íngilla 30 zon foijjonto íngilla Mog bagi ókkol góillil, kintu éçe góliyoré tará beraiyé, berai baade yíanor zoriya militariye cúzuk diyé, 10 minit cúzuk diyé, cúzuk donor fúañre fúañre uottú íngilla tará location loi aái baade uottú jet plane loiyóre ek kuattát beggún bisái diyé tarár field or modé, yíanor modé ziyán ekká field asé, field or modé beggún íngilla thal maijja, thal maijja mori giyé buli hoiyóre uggwá añárar báiye íngilla añárar hañsé report goijjé. Aró beca beci cúkuriya Buzidong hárir modé Gúnafara, ar íngilla Monnofara, ar íngilla Lamattú ziyán niki Pundufrang asé, Pundufrangor modé kessú uggwá murar dhála asé, éçe bútore Mog bagi ókkol kessú íngilla ARSA r lorasora zettót lot faiyé, éçe bútore Mog bagi ókkol ítarallá hámla goríbolla buli giyé de éçe 50 zonor uore Mog bagi foijjonto giyé, 50 zon zibá giyé íbar modé, kintu íngilla 20 zon basi faijjé, ar 30 zon, 25 zon manúic mora giyé, íngilla ar fañs zon zasé, íngilla ARSA r torfóttu dóri felaiyé de yían yián hóbor mutalek zana giyé. Ar éngila Arkin beggún jahannamor modé foóñsai diyé dé íntun báiye zingila riport diyé éngila aññí onorár hañsé ziyán meén asé yían tulí aní diyí dé. Onorá fúniba, onorá talaic gorí soó. Aró yár babote ziyán néki ehón Mondu Naicáfur hoóde ekkán zaga Boli Bazar loiyóre ziyán néki asé. Ar íngila Boli Bazar ar íngila Doinocíl Halír éçe bútoriya ar ziín néki Haindafara ar íngila eçé bórdhar hañsa loi ziín néki hodún murá asé, murár modé aijja ARSA dormiyanot de Mog bagir therera ziín asé, iín loiyóre becá-becí íngila 3.5 gónta foijjonto larái goijjé dé éçe bútore becá-becí Mog bagi ókkol moijjé, ar íngila 72 zon foijjonto Mog bagi mora giyé dé íngila añárar hañsé bídibi asé, kintu añára duniyair muúntu e morar bídibi iín añárar onorár hañsé añára foóñsai nofarír. Kiyólla foóñsai nofarír dé óile, íngila zodi añára midhiyar modé tulíyore íngila haça síra, mora síra tulí anír dé óile, añárar YouTube cenel bondó gorí félar dé yíanolla bóli onoráre dahái nofarír dé añárar zubane hoóidir. Kintu báiyain, ARSAr báiyaindólla dua goríba, hámic kom hár wakator modé onorá dua gorát táiba. Kintu Mog bagi ze zulúm ín gorér, ehón NUG ye bol dedde Mog bagi Thwe Min Naing ore bol donor zoriya kessú báiyain de buzí nofaredde Mog bagire hone sapót bec gorédde, yíanor kessú manúic konfiyusot fori giyói de yíanolla bóliyore becá-becí manúic ókkol sintat fori giyói. Ar íngila becá-becí ziín néki NUG loiyóre ham gorér, ar íngila ziín néki íngila Oncomu, ar íngila Neseleng, ar íngila Tungki itará beggúlune kintu NUG loiyóre ham gorér bóli hoiyóre, ziín néki tará, tarárgín tará nize ekthibis kála, taráre hodúne tin borak gorí arai borot foijjonto maincé taráre sapót nogorér. Kiyólla sapót nogorér dé óite gile, tarár ham gorá loiyóre, tarár ham deká loiyóre, hoó loiyóre, tarár sóbi mará loi, tarár fet bóra loiyóre kessú manúic buzí faijjé dé tará Ruáingar babote honó zagar modé hotábattára hoóiyoré íngila Arkanor bútore kessú manúic foóñsai faijjé dé yó nái. Ar íngila tará íngila koumoré honókkan dhokument fottor, sabut fottor loiyóre koumor muúntu kessú honókkan gorí aní faijjé dé yó dahá nozar buli hoóiyoré becá-becí bidecór maincóttu dé Arkanor bútottu, kemor bútottu kessú maincé íngila RRI TV niusor modé zanat dé yó asé. Ar íngila Bangladecór modé ziín néki, ar íngila BNPr ziín néki neta ókkol asé itará, BNPr hókumot zibá asé, ibár torfóttun íngila Ruáingga koumor uore ziín néki jinosaid óiye, jinosaid iínottú ICC ttú dua, ar Cinattú dua, ar Indiattún, ar íngila Thailandor hókumot Prime Minister zibá asé, ibár torfóttu joldittú joldi Ruáinggar mosola yiánoré toratorittú toratori Ruáingar mosálaré Arkanor bútore cánti aníyoré, íngila Ruáingaré joldittú joldi repatriation goríbolla bóli becá-becí onoráttu kucíc gorá foribó. Zodi se itaráre zodi Bangladecóttun wafes Arkanor bútore nodóddo dekíle, becá-becí Arkan mogór ói zaiboi de yíanolla bóli Bangladecór BNPr hókumot zetará asé, itará becá-becí íngila taajub ói afsús gorédde yíano dahá zar. Ar becá-becí Ruáingga kemor bútore yó íngila ehón ziín néki age íngila maradára óiye, ehón ziín néki siyasi ókkol bodol óiye, siyasi torfóttun íngila hoódde, honó kemor bútore honó kúnakúni, honó gurúp tái nofaribó. Ar Ruáingga koume jinosaid táiye de koum iínoré zodi onorá ze zulúm ín gorór, ze jinosaid ín gorór, iín bondó gorá foribó. Ar zodi bondó nogoróddo dekíle, añára zetará íngila jinosaid gorér, íngila maradára gorér, zetará gorér, muúmikká zaré lofaiyé eddúror modé ítararé añára yó íngila borabor ekcon loiyum buli hoiyóre siyasi torfóttun íngila bolloke bolloke mazi ókkolóre íngila mitingor modé hoói diyé de ín uggúa báiye, siyasir modé táke de uggúa báiye añárar RRI TV niusor modé hóborot zanaiyé. Aró íngila ehón becá-becí agor kemp ziín accíl, íngila ehón becá-becí Allah dile cánti ói giyé kemor bútore, íngila hoiyóre kessú maincé RRI TV niusor modé riport gorér. Aró íngila UNHCR or WFP ye ehón becá-becí íngila 45 Right or zimmadar zibá asé ibáye íngila Prime Minister Doctor Yunus zibá asé ibá loiyóre mitingor modé Ruáingar mosála yíanoré joldittú joldi hál gorí dibállai, joldittú joldi Ruáingaré Arkanor bútore foóñsai dibálla bóliyoré becá-becí kucíc gorér bóli hoiyóre íbar torfóttun hoódde yó dahá zar. Aró íngila aziya ziín néki íngila 20 zon foijjonto Mog, Bangladecór ekule farat de thaim ode ziyán niki fálahári asé, fálahári untun 20 zon foijjonto Mog bagi íngilla ARSAr mara sói no fariyóre sur goríyóre íngilla Bangladecór ekule dáiye de untun íngilla kessú BGB ye dóriyóre taráre ehón sek goijjé dé ér bútore tará intarviu diyé dé untun tarár hóbor mutalek ítara hoódde hoódde Mog bagi loiyóre hoódde militari loiyóre larái goijjé dé ér bútore añára yó Mog bagi accílam, añára yó jan basaibólla aigí goi dé. Ehón éçe ARSA ye, ehón ARSA ye ítarar loiyóre yó bazaror zoriya añárar uore mosiyot, añára mori zaiyum buli hoiyóre íngilla añára hoódde larái, añára larái no sai buli hoiyóre ítara añára ekule jan basaibólla aigí goi buli hoiyóre tarár torfóttun intarviu dedde yíano dahá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.